بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Manjari bisan ne daran tasabbut, ga'i ne pa'in kajumu'ahin pagsarang sukulin si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Masi-masi pe kite inurungan we' ne kabaya' kakeseg, pa'inte ngandawhat rida Allahu Subhanahu wa Ta'ala, damikkiyan surga' pangatag we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala si me' ipunne magkahagad sarta' magmatalew tudju iye. Manjari kuwe'itu pinangadji'anten iye ne hadis 27 amban pa'inte 40 hadis. Iye ne Arba'unan Nawawi. Sumampay kite hap hadis 27. Kulang maglabi, عن النواس بن سمعان رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: البر حسن الخلق، والإثم ما حاك في نفسك وكرهت أن يطلع عليه الناس. رواه مسلم. وعن وابصة بن معبد رضي الله عنه قال: أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: جئت تسأل عن البر والإثم؟ قلت: نعم. قال: استفت قلبك. البر ما اطمأنت إليه النفس واطمأن إليه القلب، والإثم ما حاك في نفسه وتردد في الصدر، وإن أفتاك الناس أفتوك. قال الشيخ رحمه الله: حديث حسن رويناه في مسند الإمام أحمد بن حنبل والدارمي بإسناد حسن. Manjari iye ne hadis pa'inte 27 ininen amban si Nawas, anak si Sam'an, in siye ley kinarida'an si we' Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amban panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal, makapaghimumungan. Ine himumungannen, iye ne bissaranen, al-birru husnul khuluq. In pagpahāp-hāpin pa'inne amban me' pangaddatan hāp. Pagpahāp-hāpin amban me' pangaddatan hāp. Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alaihin nas. Iye isab pa'inne dusehin, ma haka fi nafsik, iye bohat pa'inne si barannu, atawakan katel lu'u si barannu, magduwe-ruwe kew, wa karihta an yattali'a alaihin nas, duk bunsi kew bang kinata'uhan we' manusiya', bang ine mala'i diyalem pangateyannu, manunjuki diyalem pangateyan, atawa bang ine inenna'nun lu'u si ka'u. Salasay sa balik. Magriwayatin si Muslim. Ubus, wa an Wabisah ibn Ma'bad, amban si Wabisah anak si Ma'bad radiyallahu anhu, kinase'an du si Allah Subhanahu wa Ta'ala makapagpa'in, ataitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam faqal, tekka ku pa'inne si Rasulullahin, faqal, sarta' missā pa'inne si aku Rasulullahin, ji'ta tas'alu 'anil birri wal ithm, tekka kew pa'inne nilew, pa'inne iye ne pagpahāp-hāp duk duse, iye tinilewnun pa'inne. Pa'in si Wabisah bin Ma'bad, qultu na'am, pa'inne awe', tekka ku pa'inne, iye pa'inne tinilewku. Pa'in Rasulullah, istafti qalbak, tilewun ko' pa'inne, iye ne pangateyannun. Ubus, sinumpatan Rasulullahin, "Al-birru matma'annat ilayhin nafs," iye pa'inne pahāp-hāpin, atawa pa'inne iye mahāpin, matma'anna ilayhin nafs, iye bang pa'inne hinek barannu. Bang pa'inne hinek, iye ne barannu, bang pangateyannu hinek kew. Watma'anna ilayhil qalb, damikkiyan, iye du isab. Pangateyannu hinek. Wal ithmu ma haka fi nafsi wa taraddada fi sadri wa in aftaka an-nasu aftawk. Iye pa'inne dusehin, iye ne katel atawa bohat lu'u si barannu, fin nafs. Wa taraddada fis sadr, ubus magduwe-ruwe pa'inne diyalem pangateyannu, magduwe-ruwe, kaw-kawhan. Wa aftaka an-nasu aftawk, bang kew pa'inne inakahan we' manusiya', ine-ine kahalan mala'i diyalem pangateyannu, wa aftawk, wa aftawka sa'i du, karuwe sa'i du ma'ananen. Bang kew asal-asalnun magduwe-ruwe, niya' pagduwe-ruwehannu diyalem pangateyannu, bisan pe isab a'ahin ne ngakahan ka'u pa'inne, hāp hininangnu iyan atawa sa'ingge, ga'i. Da'a kew pakale si siye, tilewun pangateyannu bang asal miya'an ine mala'i diyalem le. Pegge' ga'i kata'uhande. Iye pa'inte kapandakanne. Ubus, suleyante kuwe' lalassay pa'inte pinaluha-luha. Pinabentel. Amban si Nawwas, usab, amban si Nawwas, anak si Sam'an radiyallahu anhuma, in siye ley kinasihan Allah Subhanahu wa Ta'ala karuwangan, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, amban panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qal, bissā iye. Ine bissālanen, al-birru husnul khuluq. In pagpahāp-hāpin pa'inne amban me' pangaddatan hāp. In pagpahāp-hāpin amban me' pangaddatan hāp. Sa'ingge bantuknen? Magpahāp-hāp kew si Allah Subhanahu wa Ta'ala mula-mulanen. Nuhut kew panganda'akan Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwe' me' nambahayang, magjakat, muwase, maghadji'. Kēmon iye ne hinang ganta' hinang panganda'akan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bang iyan hinangnu miya'an labut iyan amban bir pagpahāp-hāp si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan amban me' sunnat panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hininang we' nu, pinabantuk we' nu si ginhawa barannu, lamud du isab iyan amban pagpahāp-hāp si panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Damikkiyan pagpahāp-hāpnu si sawe'nu, pamissānu hāp, imumungan hāp. Ine-ine ne la'i kabaya'annu hininang, kinabaya'an we' ginhawa barannu. Damikkiyan sawe'nu, ubus in hininangnu in muwapik si sara' iye ne agama Islam, lamud iyan amban pagpahāp-hāp. Na bang tahinang we' nu iyan, na ine resultnen? Husnul khuluq. Amban me' pa'inne pangaddatan hāp. Wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alayhin nas. Iye ne isab pa'inne dusehin. Ma haka fi nafsik, iye ne gawgutan kew lu'u si ginhawa barannu. Kabuhatan kew, katelan kew. Magduwe-ruwe kew. Niya' la'i si dem pangateyannu parkala' pagduwe-ruwehannu. Wa karihta an yattali'a alayhin nas. Duk iye ne makatel mala'i delem pangateyannu, iye mabuhat mala'i delem pangateyannu. Bunsi kew bang kinata'uhan we' manusiya'. Bunsi kew bang kinata'uhan we' manusiya'. Iyan pa'in Rasulullah ine dusehin. Bunsi kew bang kinata'uhan we' manusiya'. Pegge' bang kew sa'upama magduwe-ruwe amban ibadat ne ke atawa pangaddatan hāp, ga'i kew siguraw bang kaniya'annen muwafik ke si kinabaya'an Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pa'inte, hinang iyan, niya' la'i syak, arakala' hininangnu ga' tumewwa', arakala' hininangnu tumewwa'. Na ubus bunsi kew bang kinata'uhan we', iye pa'inte duse iyan. Ubus, hadis si kaduwe tu, amban Wabisa, anak si Ma'bad, radiyallahu anhu, damikkiyan, kinasihan du isab we' Allah Subhanahu wa Ta'ala, missara iye, pa'inne, ataytu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, tekka ku pī si Rasulin. Pa'in Rasulullahin, ji'ta tas'alu anil birri wal ithm, tekka kew pa'inne nilew pagpahāp-hāp, Duk duse. Na ine bissaranen pa'inne awe'. Na pegge' iyan ne, qal istafti qalbak. Tilewun pa'in Rasulullahin, tilewun pangateyannu. Hātinen nilew ne kew pa'inne, ine-ine kabaya'annu si antara' tinilewnu iyan. Na ubus pa'in Rasulullahin, al-birru matma'annat ilayhin nafs. Iye pa'inne hinang mahāpin. Iye pa'inne hinang mahāpin, bang hinek pa'inne pangateyannun. Barannun, bang hinek barannun. Watma'anna ilayhil qalb, damikkiyan hinek pangateyannun. Ga'i kew magduwe-ruwe, ga' niya' sak-saknu. Iyan amban me' hinang hāp. Wal ithmu ma haka fi nafsi, duk iye du isab pa'inne dusehin, na bang kēmon bohat lu'u si barannu. Kēmon kate lu'u si barannu. Wa taraddada fis sadr. Damikkiyan pagduwe-ruwehan we' pangateyan, wa in aftakan nas wa aftauk. Na iye ne pa'inte, iye ne itim ley, pagduwe-ruwehan delem pangateyannu. Na bisan pe isab kew inakahan we' manusiya', pa'inne, hapu pa'inne hinangnu atawa ga' du. Bang pe masi la'i pagduwe-ruwe ley delem pangateyannu, da'a kew pakale si siye. Masi tilew ne pangateyannu. Itu iye. Da'a kew manganu manga sagita itu. Piyu bi ko', ine na'an sininen, iye, ine ko' pa'inne hinang mahāpin. Iye, ine birrin. Manga sagita itu. Iye, ine pagpahāp-hāpin. Pangaddatan. Pangaddatan. Pagpahāp-hāpin, ine amban me' pangaddatan. Ine. Hāp. Ubus ine isab dusehin. Al-ithm. Al-ithm. Dusehin pa'inne kuwe' gawut atawa panas si delem si pangete si baran bang niya' la'i pagduwe. Na kapandakan bissā si anu ininen, miya'an bang pasipat si ka'u ininen, ine sipat ininen, magsipat kew mu'min sabennal. Pegge' ekka amban me' manusiya', bisan makahinang duse, kuwe' du mangga' si siye. Kuwe' du mangga'. Na bang asal mu'min sabennal, bang makahinang duse, asal bun, anu be, gawutan. Bang tinalew bang sa'ingge pangala'ne, naman delem pangateyanne. Na, iyan labeyan makapagtawbat kew si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye. Na, ubus, na, las ininen, bang sa'upama niya' la'i delem pangateyannu pagduwe-ruwehannu. Niya' la'i delem pangateyannu pagduwe-ruwehannu. Na bisan pe isab kew inakahan we' manusiya', hininangnu iyan duma'in du sa'ingge. Bang asal masi kew magduwe-ruwe, da'a kew pakale si siye. Desisyon nu anu, pasal bang kew ga'i anu asal pihanun labeyan bang sa'ingge tahala' iye ne pagduwe-ruwehannu iye. Tadi. Iye pa'inte hadis miya'an 27 inin. Terus kuwe'itu palatun kite hap hadis. Iye kapandakanne. Hadis 20, iye, 28. Hadis 28-in, عن أبي نجيح العرباض بن سارية رضي الله عنه قال: وعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون. فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي، وقال: حديث حسن صحيح. Hadis pa'inne, iye ne, 20 anu ininen, 28, amban me' hadis, amban me' himumungan Panghu'te Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pangamban we' ne, iye ne si ummatne. Amban me' sahabatde sampay si kite. Iye ne ininen. Asal sessa' te'ed ininen si kite. Dina'ak kinakutan. Ine bissaranen, amban pa'inte hadis tu, amban si Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu, kinasihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, qal, makapagpa'in. Miya'an sinessa'an kami pa'inne we' Rasulullahin maw'idatan, iye ne sessa'. Sinessa'an kami pa'inne we' Rasulullahin, iye ne sessa', wajilat minhal qulub, makajejjeg pangateyan. Bang takalenu iye ne bissara iyan, himumungan iyan, usa' pangateyannun. Usa' pangateyannun. Wa dharafat minhal uyun, damikkiyan. Miya'an bang takalenu isab, mettak we' mata, makabu'us we' mata. Faqulna ya Rasulallah. Ubus pa'inde, pa'in kami, o kew Rasulullah, ka'annaha maw'idatu muwaddi'in fa awsina. Iye, kuwe' pa'inne bahasa miya'an sessa' iye ne pangamban-ngamban. Pangamban be. Fa awsina, miya'an sessa'anun kami pa'inne. Pa'in Rasulullahin, usikum bitaqwallahi. Sessa'ante kam pa'inne, bitaqwallah, taqwa, pagmatalew si Allah Subhanahu wa Ta'ala, was-sam'i wat-ta'ah, duk pakale, wat-ta'ah, panuhut, wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun. Bisan pe pa'inne, kani'an magnakura' si ka'amin, 'abdun, iye ne me' ipun. Miya'an si me' waktu ley ga' ne halga'ne bang me' ipun. Na si me' bang iyan taga ilmu'in, iye pa'inte, iyan patut panuhutanin, na subey ka'am pa'inte, was-sam', magta'at si iye, pakale si iye, wat-ta'ah, duk magta'at si iye. Fa innahu man ya'ish minkum, duk bennal pa'in Rasulullahin, sine-sine amban ka'am, taha' pa'umulannen. Bettad puwas amban Rasulullahin, taha' pa'umulannen. Fasayara ikhtilafan kathiran, na masi du takitebi iye ne pag'ikhtilafin ga' pagdambuwa'in. Fa alaykum bis-sunnati. Pa'in Rasulullahin, fa alaykum bis-sunnati. Nuhut kam pa'inne bakkaskun. Da'a pa'inne kaypatanun bi bakkaskun. Turulun bi bakkaskun. Wa sunnatil khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Duk ine me' bakkas al-khulafa'. Sine ininen, ine ampat sahabat. Abu Bakar, si Umar, si Uthman, si Ali. Ar-rashidin al-mahdiyyin. In siye ley si kasabennalan sarta' kahidayatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'addu 'alayha bin-nawajiz. Duk ine bakkas amban bakkas Rasulullahin, sarta' duk pamandu' atawakan bakkas duk ine me' ampat khulafa' ar-rashidin ininen, wa 'addu 'alayha bin-nawajiz, subey ka'am ngaput pahege'. Subey pa'inne agen-agen nan si ininen, ma'anane ininen, subey keketun bi duk baga'an bi. Keketun bi duk baga'anen. Maksudnen, kinaya we' Rasulullahin. Kininaya we' Rasulullahin, pegge' bang kite ngeket duk baga'an. Na bang asal lumandu ngeket baga'ante, bisan pe anu, ipedus. Na sa iyan. Sa iyan bantuknen. Bisan ine-ine ne mangyari, ine-ine ne maghapen, si waktu iyan pa'inte, iye ne pag'ikhtilaf ley, ga' pagdambuwa' ley, bang kew ngaput si bakkas Rasulullahin duk me' sahabatne, ga'i kew lepas. Ga'i kew lepas. Wa iyyakum muhdathatil umur, duk halli' kam pa'inne amban me' parkala' ba'ahu, hinang ba'ahu. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kēmon hinang ba'ahu iyan bid'ah. Ga'i jinari we' agama. Wa kulla bid'atin dalalah, duk iye ne kēmon sa hinang bid'ah lepas. Rawahu Abu Dawud. Na iyan pa'inte sessa' Rasulullahin si siye, balikte, minanahan inanu hadja. Amban si Abi Najih Al-Irbad bin Sariyah radiyallahu anhu qal, kinasihan Allah Subhanahu wa Ta'ala makapagpa'in, miya'an sinessa'an kami pa'inne we' Rasulullahin ine sessa' makahojjog pangateyan. Miya'an, sessa' ininen, panessa' Rasulullahin si me' siye, pa'inte sahabat ley, bang duma'in du kew mu'min si Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Duma'in sa'ingge pagkahagadnun si Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ga'i usa' pangateyannun. Pegge' ga'i kew magkahagad niya' narka', ga'i kew magkahagad niya' surga', duma'in. Ga'i. Pegge' me' sipat mu'min sabennalin. Bang tasabbut Allahu Subhanahu wa Ta'ala, usa' iye ne pangateyanden. Usa' pangateyanden. Na iyan. Bang sa'upama pagsuwi-suwihin kahalan, parihalan Allahu Subhanahu wa Ta'ala, duk ine-ine ne me' amban me' panagame we' ne, iye ne me' si me' manusiya' magkupur. Duk si me' a'a pa'inte nuhut tudju iye, usa' pangateyannun, jejjeg pangateyannun, awa katalewnun. Wa dharafat minhal uyun, damikkiyan. Bang takale we' nu himumunga' iyan, danan bu'us me' matanu. Ga'i, niya' be we' bang patekka, pa'inte, makakite kew me' istori, atawa ine-ine ne, ga'i takalessanu bu'us me' matanu, managa hadja bu'us. Na sa iyan, sa iyan upamanen. Sa iyan upamanen ne mu'minin. Ubus pa'in kami, "Ya Rasulullah, kuwe' pa'inne iye ne wasiyat pama'id-ma'id be." Ubus miya'an, wasiyatanun kami atawa pa'essebanun kami. Pa'in Rasulullahin, "Usikum bitaqwallah," mula-mula. Tagna'-tagna' binissā we' Rasulullahin si siye, taqwallah, katalew. Subey ga'i bekkat amban ka'u katalewin, pegge' bang ga' lu'u si ka'u katalewin bang kew sa'upama miya'an makapinda lahat ne, atawa duma'in ne kew lu'u si tampatnu, ubus ga' ne lu'u katalewin si ka'u. Iye ne hininangnun 100% duma'in kinabaya' we' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwe' du kew inakahan we' Rasulullahin, antag-antag kew tampat subey kew magtu'ut duk katalew si Allah Subhanahu wa Ta'ala. I' mula-mula, sessa' amban Rasulullahin. Was-sam'i, duk pakale. Wat-ta'a, pakale kew si Allah Subhanahu wa Ta'ala, duk magta'at kew si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubus magma'ana na'an si ininen, was-sam'i wat-ta'a, bale duwe. Wa in ta'ammara 'alaykum 'abdun, na, ni tiya' ne ma'anane dambuwa'in. Bisan pe pa'inne, iye magnakura' si ka'amin 'abid, ipun. Sariya'-riya' ne bangsanen. Bang iye patut subey pagnakura'anin, iye patut subey panuhutanin, subey kew pakale si iye, subey kew magta'at si iye. Pa'in Rasulullah, "Fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira." Bennal pa'in Rasulullahin, sine-sine amban ka'am taha' umulnen, puwas amban aku, taha' umulnen. Na, bennal pa'inne takitebe du iye ne miya'an ga'i pagdarambuwa'in, pag'ikhtilafin, ga'i pagdarambuwa'. Fa 'alaykum bi sunnati, asal ngamey-ngamey Rasulullahin miya'an kaputanun bi pa'inne, da'a ka'am pa'inne usa' amban bakkasku iye ne pamandu' we' ku si ka'am, ngamey-ngamey Rasulullahin. Bang sa'upama umantag parkala' iyan ga'i magdarambuwa', amban paghukum, amban pag'ibadat, amban akida, amban ine-ine ne la'i, parkala' iye ne agama Islam ley ga'i magdarambuwa', na da'a ka'am usa' pa'inne amban sunnatku iye ne bakkasku, damikkiyan me' bakkas ampat iye ne Khulafa ar-Rashidin, subey ka'am ga'i paluwas billa'i, wa 'addu 'alayha bin nawajiz, ngamey-ngamey Rasulullahin, kininaya' ne na'an si asal dina'ak te'ed pa'inne, ginegetan si kite, kinaputan, iye ne me' bakkas de iyan supaya kite ga'i lepas, iye ne amban lalan, bentel pamanu' we' Rasulullahin si kite, wa iyyakum wa muhdathatil umur, duk halli' ka'am pa'inne amban parkala' hinang ba'ahu pa'inne, hinang ba'ahu. Hinang ba'ahu ininen, hekka amban me' manusiya' mag'imbento, ubus inimbento de iyan, bang payamannu hinang hāp iyan, ga' niya'. Sumagawa', pegge' in siye ley hininang we' de pinatamba si agama, ta'abbudan lillah. Ubus maksudden, bang hininang we' de iyan, maka'eddo' siye pahala' si Allah Subhanahu wa Ta'ala, daran si kinasihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, me' hinang iyan ga' niya' gunane pegge' agamahin jukup niyandang. Ubus, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Bennal in kēmon hinang ba'ahu iyan bid'ah. Na bang kew sa'upama maghinang ba'ahu si agama, bu ga' magikrar agama Islamin. Miya'an pa'inte ga' niya' asal-asalne amban agama Islam. Ubus maksudnun ta'abbud, i' manjari bid'ah. Pegge' asal-asalne haram. Bang kew matamba si agama Islam, pa'innu inin parkala' inin amban agama haram. Bang sa'upama ga' niya' po'onanne. Ubus bu hininang we' nu ta'abbud. Maksudnun supaya kew kinasihan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka'eddo' kew pahala' amban Allah Subhanahu wa Ta'ala, panumbanu si Allah Subhanahu wa Ta'ala, bid'a. Ga' niya' lagine. Na ubus, wa kullu bid'atin dalalah, kēmon hinang pa'inte bid'a, lepas. Lepas. Na bang kew sa'upama miya'an bisan du kata'uhannu hinang iyan haram atawa bid'a, masi hinangnu, na essebun na sinen dalalah. Lepas kew, ga' niya'. Malepas ininen ga'i be tumu'un, maksudnun sa'upama surga'. Angkan kew maghinang iyan pa'innu surga', inangan-angankun si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ga'i kew tekka si minaksudnu. Bang kew lepas, arakala' tapi kew narka'. Na sa iyan upama malepasin, ga'i tumu'un, ga'i be tekka si minaksudnen. Na pegge' kite ininen ga' niya' para narka'. Duwe lalanin, bang ga'i narka' surga'. Maksudten kēmon surga'. Na kēmon malepas ley, labo'nen pī narka'. Na, taman sa iyan ne dahu', Allahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.